Chingaki emibasikano ye chipara agenderete korosigwa, naboigo chipara chigenderete kogarigwa rituko ria rero. Ekanisa eyemo nigo yaorokia gose nigo yanyara koba gegokora amasabo abene erio gosabera epaara enene ya Nyakoe gochia Marani eyio egotoka ime ekaunti gose ebunge ya Kitutu Chache South eyio yanyara koba gekobekwa erami amatuko abwo engoiga Ase banyakaba bakorwa obosemia gochia ase Abarundi gotumeka chipaara buya, naboigo gokeania ebinyugwa chingaki bare ase chipaara, erio konyara koba bagwetanga nemebasukano ao ao. Morikito Tiponi Asanya namange. Nigo riarenge rituko ria bene ase okoumerana kw'ababwatani be chikanisa, naboigo abatomeki b'epaara enene ya Nyakoemarani, ase ogokora amasabo, Erio gokeyia emebasokano chinsemo echio. Ase amarieta a Nguru Boniface Onsongo Ondieki, inche chairman ya Nyakomogumo Transport Sacco. Ero nigo twasangererekana iga goakera Nyasae ng'a mbuya mono ase eng'encho y'epaara eye. Toimogetie egetambo kere eke ase eng'encho korwa epaara yarosigwa, abarundi bane baumire mono, abande bare nyagetari abande bare chinyomba, kiagera twasangererekana buna ekanisa gosabera epaara eye. Ero iga twabwate omoyega bw'okoiraneria Nyasae mbuya mono, amo na eserekari yaito ya Kenya. Twakoiraneria ng'a mbuya mono ase eng'encho y'epaara yarosigwa yanya koemarania. Gokwana ase epaara eywe nigo yaba gekoroisigwa amatuko a bwango iga. Bono nabo togochia goteba, ekero torabe togotumia epaara eye, mbuya mono ase enchera ekomiti yarorire mbuya, totang'ani Nyasae, Nyasae nere o kera egento. Kera egento pira Nyasae, nonya oyokorenda enka egekoba egokwegototebia ng'a mbosa. Naboigo ngosabera intwe arenge abarundi baito, ekero Nyasae abakonye, tonyare konyora echange korwa ase bare, tigere tochange tobe abanto abaya. Nonya nabo nigo egekurera egetindi kia gwatuka gochia ase abarundi anene b'epaara eywe, ase okogenda mamincha ne richiiko. Ase amarieta aigo ngorokwa Nicodemus Mageto, nigo ngosirikia ase ekanisa ya Miroba. Egento ndatebe abamura baito ase epaara eye ebwate amang'ana amange, naende bapunguse ebinyego bagotumeka ekiagera ebinto ebi ekero bagotumeka, nigo bikobaa amang'ana amange ase omotwe, mbari komanya egento bagokora. Bono epaara yarosirwe. Na togoteba mbuya mono ase abarai baito, toteme konyetumia buya, buna toranyore efaida korwa ase epaara eyio, na asa chinde gwasibire kende ntori gotanga monto tari ekiya akorire gete ekomoira buya, lakini ateme korigereria buna agotumia epaara, na toteme gotwara amasikani ase abanto bonsi. Chikwateebia abarundi baane b'epaara eye, Epaara eye nebwate chikona chinyinge, mobe maiso buna mokogendia chipigipigi, motige esipiti ere igoro, ekiagera togochia konyora omonto okogendia esipiti goika tochie komoseria agende nka ase emetienyi nonya ebere gose etato achie koreka ebisa etabi. Naende babe bakorenda abanto bagotara namagoro, tari barabwo boka barosetigwe epaara eye, barende bonsi abe chigari na abanto bande na abana b'esukuru. Epaara eye nebwate chi. chisukuru chinyinge gochia iga. Ase okobwaterana gw'okoba ne chimbwa chingiya niboigo abasubati basegetirwe gosabera chiamate chiabo, naboigo gwancherana ekerengo ki'obogima kobwatekana nokonyora kw'abasacha babo. Nkorokwa Tabitha Ambrose, korwa ekanisa ya Keng'enyeria. Inche nkoiraneria Nyasae mbuya mono egekogera abamura baito be chipigipigi baimokirie egetambo kero ng'a tiga batang'ani Nyasae ase eng'encho epaara eye iga, ekero bakoyetumeka. Nyasae nere okobaraa, nere oranyare kobaa ribaga bakore emeremo eye buya, na kobua mono nkoiminsa abang'ina bande ng'a abagendi aba be chipigipigi egasi bagokora na enkong'u, bagenderere kobasabera, erinde erio Omonene abatuntube na amanyinga aye, ekero bagosoka naende bairana nyomba buya, na kende egeke bakonyora, bakebanga buya erinde gesukie abana baito. Koripoteria etibi yao ya Getembe korwa iga ase estage ya Nyakoe Omogumu Transport Sacco, eyio gotuka ime y'ebunge ya Kitutu Chache South ritera na enkorokwa Dipon Asanya.